Hej, tikilluarit Miss Dalager Vlogsimut. Ullumikkut allaanerulaannguamik sammisaqalaassuugut. Ussernikuunngisagut ussissuagut. Japanimiusuutavaanni. Kiisami qanoq ateqaraluarnerput. Taava tusartuagarput Qaarsuarnik Dr Pepper. Immaqa inuit maani amerlanerpaat misilereernikuugassakka uunnaasut. Uunga konditoqannguaq tassa taanna mamarisaq. Kingulliit ilaanniittuaannarunarpunga. Taavalu Food Festivalimi pisiarivara rødbedetalik Kattis Shopiminngaanneersoq. Aamma pilersaarutaanngikkaluarpoq tamakku ussissallutigit. Aallartiinnassuugut. Akusartagavoq. Akusinnaavarpunngooq. Sumi? Imeq. Aa. Kisianni aamma taamaatsiinnarsinnaavarput. Taanna pissavunga. Nukissaninnartoq. Taanna biilisiffiginikuusarparma. Nå, okay, taanna. Biilitoqannguaq ukiut taamani takuneq isiginikuusasi. Qujanaq. Aallartissuugut? Ja. Sorlermi aallartissuugut? Asuki. Immaqa aatsaannguaq tigusara? Japansk sodavand. Tungujortoq aamma pisiarisimavara. Blåbær. Aana. Ramune, blueberry, hatakosen, hata. Taava ateqarpoq. Taava una sodavandiuvoq blåbærisunnittoq. Memory card ulikkaarami siulleq oqalugaaratta save. Massakkut ammaraanni tuugassaq. Japanskisoorsinnaannginnama naak aatsaannguaq taama isikkoqaraluartoq. Aa, aana. Taava. Nerillugu? Ja. Soqqalissuaq. Hey! Sooruna, sooruna. Aana kodeeratta. Taava. Tassa, taassuminnga aktiveererta. Ajunngilaq. Ussikajaaq. Mama. Allaanngilaq. Aus. Ramune, blueberry, hatakosen, hata. Skål. Allaanngilaq breezerikujuit. Aa, ita. Taamaammat imaattumut assinga. Uanga aallarteriartulaarlunga allarutit. Naa, ituunnga takutinnginna. Taama. Tassa imaappoq Hatakusi, Hatakusimi imerniaraanni. Knud piareersimasariaqarpoq. Taavalu ammalortuaartannguata iluani. Kuuleeraq. Kuuleerartannguata imertinnaveersaarpaa nungullu. Nå, aajuku, unittarfiat. Nå, okay. Unittarfeeqarpoq marluk. Poki, ha? Suumiaasiinuku. Osu. Pisiarigakkit ussernikuunnginnit imannak isikkoqarput. Munnarsuaq taama suli mas. Sippiini. Allaanngillat taakku. Qanormaa. Stikki. Mamma. Oj, mamma. Soorlu ulaanarpoq. Cremiusaq qaavani jordbærisunnittoq. Taava taakku grisiniusannguit, qanoq. Taava saltila, saltet. Taakkua. Peqqittariaqarpoq. Mamma. Usserniarisigit mamaq. Pakatsinngeqaanga. Taava aamma aajuna asseqqinnaavik kisianni green tea. Aamma green tea. Ullumi Aasiamiuni suna tamarmi green tea flavoreqaraq. Taanna alia tigusikkaja. Imaanngilaq mamariarmat. Oj. Naamajuk. Arlaannik ilisarnarpoq. Tea. Earl Grey. Mituua. Naa. Teasunnippoq. Tea mamarigussiuk. Mama. Taakkupajugut. No. Video på tysk. Mituun. Chipsini. Mama. Biscuits, biscuit sticks coated with, oh, mamat. Mamat. Ajo. Dr. Pepper. Nakorsaq misilinniartigu. Sumiut taanna suutavaanerigut Amerikka. Arlaannimmi alsigussaq pinngitsoorpoq. Ammaruminarnerusoq seqqarnaagarpoq. Is what? Aa, uanga ussernikuuara. Ussernikuuara Pituffimmiillunga. Eqqaamanngiinnarpara taannaasoq. Assut Pituffimmi hotel. Susut karamel uani malunnarpoq. Uani mama allaava qigakkut. Aamma suli naamasinnaavara silammulluunniit qigakkut anillatsikkaluarukkit. Koffeinitaqarpoq. Assut qanoq isumaqarfigaat taanna? Uunga sanilliukkaanni. Una ajungaa una. Aa. Una syntetiskiuneruvoq. Jaa. Mama. Mama, ja. Mama, mama, pianngilaa aamma. Kisianni ussereernikuuara. Aamma suli suutavaannimininnguit. Taava tatsiminngaanniit aamma sunaanerpoq. Una. Susiortoq. Ussernikuunngisatsinni nererusuttaratta ussernikuunngisatsinni nunatsinni pisiassat pisiarinakkit. Aa. Naa, takutilaaruk qanoq isikkoqarnersoq. Kuannimi cremeqannguatsiarpoq una qulaanerlu. Ataatungaa sunaanerpoq puigorput kisianni chia seedseqarpoq. Isigilluinnarlugu allaanngilaq. Suaat. Suaat creme fraichemik akoriarlugit qaavatigut eddikilerlugit. Angaasaqassa. Taava susartoq. Sumut. Peqqinnartoq. Tassa. Tassa. Taanna alia qalusikkaja. Mamaqanngilaq. Taajumina. Ikioq. Allaanngilaq yoghurt imersuilaa. Ja. Taava una sunaanerpoq kuanniusartaa mamaqutaavoq. Una cremiusartaa qaavani. Mamma. Isikkumini mamma. Qanormaa. Ukiut 15-innguleratsigit aappariillu ataasiakkaarlugit misilittaavugut allanik alussaateeralersornata. Najugaagut. Najunngeqaaq. Aamma. Ja. Katsipajuk, pikkorik. Katsimiitilluinnarlugu rødbedetalik misilissavarput. Imertalersinnaavarput sakkortunngitsugu. Juiciuvoq, qanorlaqaba. Rødbedetalik, akui, ingefær, citron, rødbede, æble, nukissalinnartoq. Siulleq aallartinnerlunnikuugama ammarnissaa taama annilaangatta. Akia. Akia. Akisoorujussuaq. Aa, okay. Immannguaq. Aa. Ussiinnarniarippunga immaqa imiligassaq. Sui. Mamma. Illit mamarinngiliuk? Mamartigit ingefær mamarinngilaq. Taamaattuinnarsinnaava citronisunni assorujuk ingefærisunnilluni. Immaalaannguaq tunguarnit iipilininngaanniit. Taava allaanngilaq qasilittulinga qasilillattaarpoq sumi tamaat mamma. Dun, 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 dun. Una kingulleq misilissavarput? Aa. Kingulliup tullia. Aa, kingulliup tullia. Uali. Aa, simia aamma. Haa? Simia aamma. Isumaqarpunga qalipaataa malillugu. Sunamiuk kalattartoq? Una akornanni. Aa. Ammartitsinereersaateqarami. Naqinnialeraanni. Aa. En, to, tre. En. Qaa. Aa, natsinna. Qingarnala. Tassa. Ila. Mamakas. Kula, blåbærimik akimut erseqqissaartoq. Kuuleerartaqarluni iluani. Immiutigalugu pinnguaaneqarsinnaavoq. Takuteriaruk. Naamara. Oh. Aa. Aja. Kiisami jordbærip sodavand mama. Jordbærisunni. Ukua imilerussiuk, itinertalinnguaq ukkuuna. Tassa tassuuna sammitillugu imissuaasa kuulerartaa unitsittussaagamikku. Una mama. Illit mamarinngilara. Oo, mamari. Oi, isumaqarama. Jordbæriuinnassaaq. Suu taava niliarineqassanngilaq, suneqassanngilaq jordbæriuinnassaaq. Taava Mikuanni sukkuariliarineqassuaa. Asuki. Tassa misilissavat kingulliit Air Greenlandi sukkuaraatai kuannitallit Kalaallit Nunaanniit naasullit. Angelica bonbon with herbs from Greenland. Qorsarpalungajaat. Illit alluaappat. Sooruna. Illit oqunnikoq. Mamma. Qingannaamasinnaavara. Nalunngilarmi suna taama peqqinnartoq maamaattuaannaq. Pakatsinaasa? Ja. Aa. Qanoq pinerpoq ilisarnannginnaq, ili mamariniarutsigu ilisarnartussaavoq. Toqqoqqasussaanngilaq mamaa. Taava misiginarpoq toqqoqqavoq mamaa. Taava ilissikkuminaakkami ingerlaannaq. Taavalu sukkuaqqat qaava ila imaaliuleriasaarluni. Aa. Milluarniarlugu. Oqatakula. Naas. Aallaqqaat. Misilitatta ilaat tupannaannartumik narruusakka. Maamaattup. Soorlu. Una. Ajunngeqaaq. Blåbær. Ja. Sodavand. Immaqa tupannersaavunga ukua. Ilaa mamai. Marluk. Allanik aamma peqarpoq kaffisunnittoqarpoq. Mamai. Uku toqqaannarikka amerlanerit. Taakku mamanaaqaakka. Aamma una. Katsiminngaanniit ala. Illiginnginnersaasara isigalugu ajunngeq. Una. Nimilerlugu immaqa. Aa, uanga sakkortugilaarpara illit qanoq. Uanga mamarisariaqarpoq. Aa. Klassiliinnarlugu imersinnaavoq. Aa, Dr. Pepper. Aa, immaqa. Meeqqat. Ja, uangaavallaanngilaq. Sukkuaqqat oriartippagut. Iliinnarpagut. Tassa taakkuulerugallarput ullumikkut. Video sanasinnaasarput vloggit takkuteqqittaliivipput, ilaa. Immaqa. Peqqutaavoq illimmi vloggertoq. Ima aallarteqqiliivipput, massakkut Nuummeeqqilernikuuvugut, Nuummiorulaarpaat. Nasaqariarama assut eqqumiilaarunartoq. Qangali nasaq una atorpara, aamma taama eqqumiitsigineq ajoraluarpara atoraangakku. Nasaqarniariarama Qaqortumik maqaasiisatuarsuummata. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit vloggi saqqummertut malinnaaffigisarusukkukkit subscriberniarina, malinnaaniarina, qanoq taasassanerpa abonnererniarina, hulivugulu, se. Subscriberniarina, likerniariuk, delerusukkussiullu. Ajunnginniarisi, ilissi aamma kammalaatigiullusi taamaaliorsinnaavusi, ussernikuunngisaannakkasi usseqaqattaarlugit ilaanni tupannaannartumik mamartorujuupput. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, ajunngittuniarisi. Bye.